ang kaisa ko sana musungo jemia wo Facebook WhatsApp norok masa burinya bulai man nugui man khana abno tui ang tini sana bagai ma phaikya ang sana ni bagai video mas ramka toka abo bujak man hingka hingke ab burini saya manchin kun saya kare bin saya an bagai bo puja kha bo tamni puja hingka hingke puilan siming paitho jrang nong no saikna rna puila wo hingka hingke ang bo sinma hingke amai kese sinu bong parawo ani mare hamjak thango ang bong para beraina hanai thangpro borok ani mare songni nogo beraina hanai phaipro hingka ang sini laikha bo bai kok rok salaikha kolaikha hingke namrok nalaikha phruo hingke number nawi ang salja nogo problem gnai ang bara tongkha bara tongmani bisingo ang bara sena hanai ang bara mai angui tongkha hingke bo sawo oko ang bai bara share kai tongphai di ni sawo hingke ang bo bai thangui tongoi kha dui ek mas singya oko busuro ongkhana ek sapta rok ongkhana ek mas ya ek sapta rok ongkhana bo bai tongmani hingke ang afro saimangkha je bo drugs rok sawo rok ne ang saimangkha hingke ang bo drugs rok puila thang bono drugs rok sawo ni saisimaya hingke pore o hingke ang bo bai tongkha kokha hingke ang bono drugs sawo ni saiman thangkha hingke salsa hingke bo tofana ano officer no thana hini logi sano officer no kalbari o thana hini bini yarni bondol ni kalbari pho hingke ano bon logi tlang thangka hingke ang thangka bo baksa hingke thangmani pore o hingke phaikya phai 2-3 din hai tongkha hingke tongbara o phai tongkha 2-3 din hai taisa hingke ang bo dol ni kalbari ni invite mangkha hingke ang thana hini bono ang saka hingke bo thangya hini saw ang bono thamda hini singmani bo ka thangya hini saw hingke ang sajongpon thangsina hini saka bono hingke tongra de hini hino bo ano engko ang kaisa jaga thang phaigrina hinai an phun tlangai thango bafro drugs engko sana bagai te mangni buri bin logi tonga dino hingke a mangni buri bai borok borjon drugs sana hinai drugs nahana hinai thanglai kya an phun tlangai thango dino ang bongno wait khai tongkha na singi tongkha borok no puro phaino hinai anga dino kalbar thana hinai ang bongno na singi tongkha hingke anga pruo tara hora ke dama bari ba hingke ang let titing damani puila o ang bini je a begori bini ri tongo hnai ang saimiya let titing dakha ang ani rino ang a bego ani let titing dawai a bini bisingo bego ri tongmani ang saimiya hingke ang phat phat ke ri dama ba asuk khel khaijakliya bini je ri tu tong kwrui hingke ang ani ri dabai kha hingke bo sokbai kya hingke sokbai kya hingke bo phaima logi se ri check khayo bego bini ri tira tlang tlang ya amhaike check khayo hingke check khaikya hingke bo bini ri kaisa mankha bag tolao ekdom tolao bini ri kaisa mankha amo kunuya okosi tamsin khamo shirt t-shirt je kaisa hingke bo t-shirt kaisa tolao klai tongo bai bo bahai ke ano sikok hnungya bo sai mankha ba bini ari kaisa dam busuk ba bo ano sai tongo ri khogo hayengo hnungya hingke tokhono bano afro bo ri sikok rok hnungya ri khogoi talangma nai rok hnai t-shirt kaisa baisa ri khogoi talangma nai hnai ri sikok rok hnungya bo ano busuka laman siming busuka bano busuka hingke ang tokhono ani ri rok kun phan talangni adino jokhon te bo bai bujak hingke ang bo ekta phano bono ang yak buti saya bo ano nungko adino nungko buti khe bukha hingke wall rogo pura ano bokhorok rogo tok kha wall o bokhorok rogo tok winai rikha hingke pore o kat tukra rok bai bo bokhorok rogo tok kha kokha ani pura mukro afro phati thangkha hingke bisingo bo thapra rok ruo phikung rogo baske busuka bokhnai sache bukha bo tofano ang bono ekta phano yakti saliya ang amtwi kheno nogo thangpai kha nokni borok no call khai ang thangpai kha ang adino o buri no ang thana o FIR bo sika ang bini bagai thana o case bo rikha ang o buri no ta ano bumantwi ang nokni borok rok thana o bo case rwkha bini mungtwi tofano omo chwngno taisa mane bono phiyogri rikha chwng kunphano khailiya o buri no hingke bo sawo nung tamo ano chomponogoro manjakhe bunai rok hinui sa humna ja hinui sawo nung ano chomponogoro manjakhe buna hinui sa humla ja hinui sawo hingke ang saka bono nung nono sabo sa nono buna hinui samani nono sabo sa sadi hinui hingka ta bo sawo nungko ang khwnao hinui sawo hingke nono sabo sa je sanai borok no bwskango tubudi swnglaiyani bwskango no hinui ang saka
happen ang khanajak nise nengano bunai tam nengano sompo nokoro bunai hini hino do bula sa ni hino bano nga topon apur bang yakti saya nga nga bono topon ang bojoli ting nga neng khana bunai haida bula sa budi hini ngata ani kunu saya sekeri nga amba budi hini mas ne bule ambo se bano bukatam khanya sa hini se bukhana chachi ge se bui tong kha bano bukhana chachi ge sikang pula bu nga ba Oke, topon ang apur bono yakti saya ko bukhana sasik mani bano isiya kali ya. Bisingo bo an logi tongnai manai jeno rong nugi mang khana video apurwa aburei an logi tongnai bo bugla khamo bono apuru ban bukhana sasik tong bisingo bo bono borom na nei jingno mana khaina nei haipurwo bo sana bukhana sasik tong kha hangga ba bo jingno mana khaina nei rom ma se sikangna nai ma se oburei onek mose mani ya ani je bukhana romani ani je logi tongnai an manai ne bowasen bo hogola thiri rikha Hingke bojoli jagai bono kicha bukha angbo bukha an nana sala thiri rikha hingke bangbo busina ni bule ma busina ta bosi an bukhnai boya siya khaliya je bisingo bo bini saya go siya bo an manai ne sala thiri ri bo hogo hingke ambo ge ang bono ma bukha je stam ni hingke norok je video nungmani hingke norok sungno siming buma nukhna aw mani wang sungno siming buma nukhna tamni hingke bo bufuru hingke afru kefan chikre jeng tinjon asi esing aburini dolok tongo aburini dolongge onek hasalo hingke jeng bufur bulai furu hingke buje bo bufuru hingke aburi je bujangnai busungno fast bufuru hingke afurke video sangnai sikre kefan chikre jeng tinjon asi hingke asla rok hingke ayang onek hasalo si borok munu saisimaya jeng je afuru bulai furu kefan kre afuru sing tinjon asi bos sikang yakti sawo bo jungno bufuru hingke video sangnai kre jeng je furu bono bukha Apuru hingke chini dol phaine kisa video sakha omo bo sing kuno video sakma rok sing kuno saisimaya kono phiogri rikha sing kunhon khaliya oburino hingke ang hageno nogo siring thangui tongoi kha 1 বছর hai thangui tongoi khata ko tak ba khe 1 বছর khata haibon ang oro taisa tamno haiman ke bisi balage kho hingke haike hanganga bano nukha hingke no wala ne logi mang sa sanu waise puru bahanyo wala logi sanu apuru bo bazarot liktomni bazarot thana hne thangpuru bo apuru bahanyo temasa khoroksa burei sabjin logi tongo bini hingke o burino bo tamjin khunjo serek sabui boro ang bai wala ne logi sanu apuru bahanyo o buri bekenai hingke apuru bo ang punpun sabuliya hingke kok fegra tegra salayo apuru bo buri bekenai hingke angam tike kati phayo ka apuru bo hingke usagango je norok je video viral lam tike nugu tongman Facebook WhatsApp nugu tongman hingke adino sing kunu bulane hane sing kun plan khaijak kre bulane hane bo thangmaya sing chini manai bekenai bere tongma hane sing thangmani adino hingke bono nuguri riwo bo singno nugu singo hai hine norok biang thanai sa hane singo hingke sing saka sing yangono bere tongma hane haimani hine saka sing hingke bini to already no norok to dongo TV rogo joto jaga news nugui mangkhana hojun kolni nimo drugs awi buri bara talangai thungni ro norok nugui mangkhana news viral ungjak norok to nugui mangkhana o video viral ungjak rok hojun kolni nimo thangui nai bara o buri talangai thumaro norok nugui mangkhana o news bo nugui mangkhana amo o buri no je bujangnai o buri no afru bara o talangai thungni norok je news honungmani o buri no mo viral ngo afru bo hingke jeng o video no jeng nugjak borok viral lungma rok obo badiya borok onek no tebo viral koto ungjak borok ni 2-3 ta video viral ungjak tongo hingke jeng obono wansugui nai jeng bo bai tongkhe to jeng hani hanjanai bole bo to kaisa drugs janai burei drugs o ako hingke jeng borok bai boti khe kok sawi tongma ba hingke buibo to jengno bo bai tongkha hingke to buibo to jengno hanai bole bo bai korongoi tongkhe to bo bai godalai tongkhe to jengno bo hani wansungnai drugs janai burei hinai wansungnai bele hingke jeng hai hinai nai jeng bono care khaya nei jeng bono care khaya ge jeng aja hanai thangbai kha hingke thangman bisingo tofano bo jengno rutharu adino bo je bo bujangman dino bo haino bo jengno ruthare walne kaje sani tonga dino bo haino jeng bono kunu khaigela kamu bo se sigang yakti sabmani bagi se jeng bono ma busiu gisa hingke adino bo jeng bono care khaya ge se thangbai kha jeng kunu bugla khamu bono jeng bo bulai na hani thangya ba berai tongma hani jeng thamani
hingke borok bo phaio bo ke saisungno teke bini dol chwlarok tongo wansarok tei sabo tong 6-7 jona hai tongo o bwrui ni ukologo chwlarok hingke chwlarok hingke onyo side o achukgui tonglaio hingke bo hingke saichung no chwngno chwngbai kok sana hinui bulaina hinui phaiabo ang saimaiya hingke chwngbo bulaina hinui thangya chwng berai tongma hinui thangmani hingke chwng achukgui tongmase bathak di himang khana bwrui oi bwrui hinui chwngno rwthari haio hingke chwng bathaka bono nugui hingke tamo sadi hinui bono hingka hingke bo sao nwng tamo ano chompo nogoro manjakhe bunai.